30 concerts, 50 artistes, le département des Hauts-de-Seine occupe le devant de la scène de la chanson française. Jusqu'au 23 mars, 17 communes accueilleront la plupart des grands noms de la variété, de Johnny Hallyday à Michel Jonas, en passant par Fabienne Thibault. Et puis le Conseil général des Hauts-de-Seine n'a pas oublié les talents de demain en organisant un tremplin qui réunira le 12 mars à Rueil-Malmaison 7 chanteurs amateurs. Jules César Mouratchol et Denis Paget ont bien évidemment choisi de vous présenter une concurrente, Véronique Guin. Vous présenter? Je m'appelle Véronique Guin. Je suis née à Marseille le 28 septembre 1963 dans les Bouches-du-Rhône. J'ai donc 24 ans. Et profession? Future chanteuse de variété à plein temps, quoi. J'espère. Je pense que pour écrire une belle chanson d'amour, ça doit être terriblement difficile. Le ciel bleu sur nous peut s'écrouler et la terre peut bien s'effondrer. Peu m'importe si tu m'aimes, je me fous du monde entier. Tant que l'amour inondera mes matins, que mon corps frémira sous tes mains. Peu m'importe les grands problèmes, mon amour, crois-tu qu'on s'aime? Moi je vais t'en jouer du rock'n'roll. Si je suis honnête, je crois que l'objectif c'est la totale, quoi. Je veux dire, pour faire une chose comme ça, faut être un petit peu. Mais bon, je me réveille pas le matin en me disant ouais, je vais faire le top 50, je vais chanter dans le monde entier. Gentil, beau, mal.